caminando, cambio. Unos metros, 4 o 5 metros, 4 o 5 metros 3 cuartos, 4 o 5 metros en velocidad. Y volvés caminando. Cambia los ritmos.